back to my channel. Ka channel akala welcome later. Ka video upload na. Every month kita decide tina daily video kalau upload bang masih. Englo kan live hi. Ayan anime zela apoy kan ni tin video upload itu. Kalau buat chiniya tu wang chuan englo ka daily itu englo di cha alaya tu ke skip tim zela. Scuba kajuan ni kan sa uyan den cheng lutuk. Diri tu rasur lek temo hey heta na jam vek zel hey kalkung te hi amale mai na khoka englo hey contractor ho siam te han englo cement ten mang te hi englo an mang chachi lo he rasur lek na te na ko vek englo engti ka tiang englo akko vek zel ro zong zong ku khlai po ki last year kan an siam train kasya hay achale vek to kalkong dong dong helai poi hay dilli chu rasur flex mo helai pipeline hi chalo lu to ka kalkong gi englo apoi thak thei lu to ka diak vek zel koi lai nge ka englo ka soi lai ka o scuba chuan min kal santa kan tuar na sal to ka kan pa nen mal min atene englo so lai kan in bul hey helai main road bula so englo ram hoi ang do ram hoi exact ram hoi chun lo englo and Delhi englo park DDA park ania anla englo dablom vak lo khata kan kan vak khum ve maya chuan englo mano chaka kan pa kha englo boin kunai chu rasuna chu wa englo kan phumna kha englo atiaw ve nga ui te khanan lo hai balan kan kha kan ring dawa kan wa ena kan pa khana wa chaka alo asan chu alo cheme alo cha ka dina joan boina kan pa bula kan plants hey rosewell nge walaila asan bula son Athan pula son punang katya boin sai lama englo plan vel chuna sini check kan balanga kan ba punanga kan punna chuan englo Melvin khana tiffin te khalo ti cheve ka englo chen tiffin ka chunga ma se ma khan englo abakal chen te athopal awang khan abakal te khalo chat a chen kha a tiffin bomb he pocket ka ti meyang kha ti ka zipper te khalo cheve ka nuka bega ka tif chom he vera lik thin na tia kha hemless store ason ka ba ena tiffin nge in ne chadber kha min mutira a tiffin lei zol he ka chwala me kanya hamle sing lo tiffin option khan nei vak lowa an nei best kha ka lamaya a leak proof 20 ve ma se karing vak lowa aya tiffin vel ka lei zo khan englo food court englo nails extension turin ka kalme kanya hi englo tunlai 15 August a hun tape to akar thumvel nge ani to chu mol hi ka englo festival theme han lo chei ve tuna Independence Day anai chu wa 15 August turin flag theme khan lo chei moi ve ka hey nail kha ka ti sei ve ngai lo wa nail extension kha tun kum chu kan ti ti ve ka ta ka ti tir ve china hey hun khata thungoi hi chu a she omlu tuka kamong zong an na fek engla kamuthil ka mutha ka khamlo ne del si to design ve ka shelawa minti dan minti sakang ang kha ka ti ve me ya zinga tengin englo ke kha breakfast po kai lo jang sagar ratna South Indian ason englo tilai thura ka order a fried rice ka order boka sagar ratna train coffee filter coffee nin ka sha ka order ka thengile to hey french fry ka ti hey fried rice ka order ka tan achan chu chung chok kha ka ilawa breakfast book ka ilawa ka khatam to ka nails extension zo khan food court ka han kala hey hi nya ka thing pui ka tilong coffee chu nya fried rice nen doctor ka chan
fried rice le coffee le tea hi choi bot do tur te ma se ko bot thei thak lawa chumi do thor ne blue chicken tur kha food store changin kawa la dona hei a drink ang lo ka ti me gut drink gut drink chu ang lo pumpui lam atan hei natural juice yan manin an hair fresh an hair thar hian zuar thlapa kha beetroot engroot moni nge juice ka odara hei thor leblu ate chicken turania hei na helai tu ka gut special juice tu englo digestion ta na cha ta yan englo tu kala zo to ha englo inlam ka hodona thora leblu tu an cho vel ka chumanga going to Delhi arwa sura ninga ni to asura clemina dai do to asabak to lo to kaman to tu lai to to hi mall ma han a ong bak lawa chan join lo hei security ka han khal lawa helai tu na ka mo thu ta vai chance in ka van ni abuap cho abuap mu ma se abuap bak lo nimin piale nimin kha rasur na suluk badil likha 100 alada maluna te po high school an chola tai do jora tifin thar bag khan aming azyak do ni dikhao malin dikhao so hey to hi malvina m e l e के बाद l है अमान के मान का त्याग अतिया है मायने ती टॉक में so that's a blue hey next day ka englo ka clips ania next day mitlim te ka clips kalo ada hey next day akhan englo ka hair wash khan ka kala ka englo ka sam khatlim in oily tu ka kan pan ma hair wash ti boke man ka ti boga he anglo ka shelo look sang nge kha ka shelo eng pa la zo nge kan kala shelo wa ka vlog si helai thling tur cha hina mi lo like kola mi lo share la ka video with us ki min mi lo en sak sham do na nia ka next vlog ka nin hule do nia